ndivalele ngasemva egumbini ndifuna ukuxoxa kunye nani. Yanqanda le ndoda yathi ndifuna abantu basemzini beva indlela esirhwanqulana ngayo xa sisodwa kanti nibabeke ekaleni. Le ndoda yayine authority kodwa yadecide uyibeke ekaleni. How many times have we been abused ngabantu abane authority xa bethetha bathetha ingathi abathethi bantwini ngenxa yento yobana lo mntu usegunyeni. Yathi le ndoda ngoba irayithi izazi izawuthetha into ebalulekileyo yabeka zonke ezinye izinto bucala. Yathi madoda masithetheni kakuhle. Dala uGxalaba kuthiwa wake wayenza le nto uYosefu ethe makayothathelwa intombi ento xa ifika intombi seyizithwele. Kuthiwa lo mfo waqonda Thixo sisimokwenza usithini esi zawubanjiswa ibhatyi apha. Kuthiwa yagqiba le ndoda uba ndizawutsiba kule boat kodwa ndizumtsiba njengeganxa andizumhlaza lo mntana kodwa ndiyatsiba utsiboku kule boat. Kuthiwa yagqiba ekubeni imali ebucala. Yagqiba imali yenzele phi ekhusini. Ibinesizathu esaneleyo sokukhwaza esidlangalaleni ithi ndimyekile ngoba sele nto ndingazananga naye kodwa kuthiwa yafuna uyenzele ekhusini. How many times have we been boasted about being right yet sonakalisa abantwana bakaThixo? Hayi ndiselungelweni. Yabona ke mna njengomntu ohlenyuka apha endleleni onzakela bali right of way. Uvela isibhoja pa sibeka apha umqhele siyibeke phansi ivupha kuSpundown. Awela umama uGqirhana right of way. Yi10 yam xa sendleleni umtshwabasa. Sometimes ngokune right of way i-safety must be everything. Kanye ngokune right of way i-safety must be everything. Yanqanda le ndoda yathetha nabo eloquently yathi bazalwane kuke kwakho indoda ekuthiwa nguTitus eyayilandelwa ngabantu. Wathi kuke kwakho indoda apha enguJudas eyayilandelwa ngabantu kodwa yathi yawubhubha zaphela zonke izinto zayo. Uba kunokwenzeka kuthi kanti le nto yenzeka apha licebo labantu lizawubhanga kodwa uba licebo likaThixo lizawuphumelela. Manjike bandla hlale phansi kule ndawo ethi ungazama uncame uzikhuphe zonke iresources zakho onazo kodwa uba lento ilicebo likaThixo izawuphumelela. Whether uyayikholelwa okanye awuyikholelwa, whether uyayithanda okanye awuyithandi, kodwa uba lento ilicebo likaThixo izawuphumelela. Izawuphumelela kunjalo njoku ukhona wena okanye ungekho. Ayizudinga wena uba uthini ube khona. Ndifuna ukuchazela into uThixo bawuGxalaba akasinkomo yomdongo. uThixo akakhonyela. Awumane umngqubelisa nenye kukhonye wena. Xa into isezandleni zakhe noba uyathanda noba awuthandi izophumelela. Yile nto uThixo akwaziyo ushiya abantwana babefundisa. Yile nto uThixo akwaziyo ushiya abantwana babadala. Yile nto uThixo akwaziyo ushiya umntana owazalwe ePathfinder ayoncothula umhedeni ekudala ehlala emenzi nasemakhosonke azomenza umdala webandla ngoba icebo likaThixo alinawubhanjiswa mntu noba ungavela kweliphi icala. If it's God and heavenly ordained it shall come to pass. Le nto yake yabhida uFaro yambhida uFaro eyiphutha abantwana bakaThixo uThixo eyobalanda ebabekela ilizwe lesithembiso walandela emveni kwabo uFaro wawuphelela kwiRed Sea. Kungenzeka abanye bethu bephelela kwiRed Sea nje they were trying to detain God's plan. God's plans will never be detained. Wazama uFaro wancama wafuneka isizwe asiqalele phansi ngoba ufuna uphazamisa icebo likaThixo. Lakhe icebo likaThixo mdala ugqilishe lavela phezu kwemlambi iYeriko eYeriko phezu komlambi iJordane livela emzini wehenyukazi uRahabi ngoba icebo likaThixo alikhathalelanga background ngoba icebo likaThixo alikhathaliselanga indlu noba injani na alinatyebi alinamntu ulambileyo alinamntu ufundile
alinamntu liqaba ngoba icebo likaThixo xa lizawuphuhla liphuhla icebo likaThixo abantu sebengasafuna uba liphuhle icebo likaThixo lake laphuhla icebo likaThixo ukumkela uBalak enqanda eyothatha umprofeti kaThixo uBalaam esithi Balaam prophesy against Israel athi uzama uthetha inhlamvu uBalaam isuke kwecala ibe insikelelo ngoba icebo likaThixo alinonqandwa mntu liphuhla icebo likaThixo noba songasafuni phuhla icebo likaThixo indoda isikhwela inhloko kodwa icebo likaThixo liphuhle lake laphoqa uAbsalom icebo likaThixo wavuka kwelaqala uAbsalom efuna uzenza ikumkani kanti kwelaqala uThixo uphethisa ulumku uSolomoni wathi ayizukwenzeka lento ngoba icebo lamnali aliyaphoxa icebo likaThixo xa uligaba likuphoxe ungakwazi ukwenza iheadlines ku WhatsApp ngoba uphoxe ukuphuhla kwecebo likaThixo unqakelwe zizinto zothetha ngoba icebo likaThixo xa lizawuphuhla mdala wami liphuhla uduqakwe nawe wena mntu against lona laxa kuyona icebo likaThixo wazama ubaleka engafuni uyeNiniva kodwa kwathi kuba licebo noba lizayohamba ezinhlanzini kuba ureluctant kodwa lizawutshona ilanga icebo likaThixo liphuhlile noba liyawuqala eprison njengoJoseph kodwa lizawutshona ilanga icebo likaThixo liphuhlile noba liyawuqala enhlango njengoDavide ezindleni nasekoluseni kodwa when the sun set God's plan shall prevail. Sapho lwedinga hlala phansi eyona ndawo ndime phezu kwayo yile ndawo ithi icebo likaThixo alinawumiswa noba ubani uyafuna noba ubani akafuni icebo likaThixo lizawuphumelela umnye umuntu ongamisa icebo likaThixo ngawe nguwe anindiva ndiyaphindela ndithi mnye umuntu ongamisa icebo likaThixo ngaye nguwe kodwa ngeke ulimisa icebo likaThixo ngabanye abantu noba uyafuna noba ufuni uba bendinguwe bendizawuzenzela inceba ndijoyine le ndoda inecebo elingaphansiyo ndijoyine lo mkhosi wale ndoda inecebo elingaphansiyo sapho ledinga xa sizakwahlukana ndifuna uzingwe into enye engqondweni ethi God's plan no haste no delay it shall come to pass even if it had me to start in prison but it shall come to pass even if I have to start in the belly of a fish it shall come to pass. Sizayibuyisela emva sizawucula u114 umdala uphaqula uzasenzela i-closing prayer and the ufefe siyakhunjuzwa kumdala that ngo 2:30 siyabuya